Tuni tarik 27, 2022, NC Hills, Assam, Ditoksira nuai ah Gamnu kiti Vaipheite khua ah thazing lap mat masak pen ni ding ahi, history â dingin le poimaw ma ma ni hung suak ahi. Tu'hin a mang dingin ka kisau a, Jacob tangval, Jacob in ah ka um u. Ama le invited guest artist ahina jal ah pang ding ahi. Tu hi sun dâk 11 ahi ta. Gamnuam khua ah thazing lap mang ding kisingsa ka hiu a, a mat masak penna di kum le hi bawk a. Tu hi keu le chia phei ding kisa ka hi ta. Tu hi Gamnuam khua lut ding ka hi tau a. Ka lut mau ah hanging bridge khat vak kân phei ma lam ka tin u, ni lei hin vak lawn gâl kai leng un. Hi a khêl saw Gamnuam khua hi ta. Le umlo ding bangma ka hetsak ngai pua. Zillai Haflong Branch ahi e. Speech, Chief Guest, Vaiphei, SDMO. Chief Guest program matna di hall speech ngaitha ding hi ua. Ahi tai. Cultural dance. Kaizakham, Zillai Unit ahi e. Kuamai hung bek bek nailo hi. Zal enna chang zo hi tak ahi e. Ka zosia kipia. Zia na hin cultural dance neite. Mipi leng un ding leu in kipak um in e. Tuni hi thazing lap NC Hills a chu khat vei na ding ahi. Ziaziak a chu mumal tak a le bangma kibawl thei pua. Dan gual in ribbon cutting na hung nei hi tin u. Ribbon cutting hi i nam â ding ah leh i cultural, i society â ding ah Lalpa'n tam tak in malsawm hen lang, i te Lalpa i sung in ribbon hi pang khat ahi. Kei, Upa Manga Vaiphei, VPC President, tuni hin tarik ni 27, September ni hin zia ribbon cutting hi Pathian malsawmna dingin ka hung. Kipak min tin, Vice President, Upa Ginkholel. Zaw Secretary, Pu Thianbel. Assistant Secretary, Pu Kaiminlam. Treasurer a hung pua. Organizing Committee, Pu Ginthang. Lalpa, bangkim hithei ka Pathian, mihingte hi, he Pa, nangma'n lei he lei mu suk zing ahi. Tuni hun ah hinle, he Pa, Vaiphei nam tawh chate'n thil ka la lem guat uh chu tuni hun ah hin a tak ah ka programte hung pan thei ka um ziak un a masapen in la kiang kipâk thu ka hun gen ahi. Gen ah, za um tak mai, VPC ah, Apex Body ah, President, Secretary, Vice President, Assistant Secretary dan lang, ahiloleh khawtin gaobrown khawmte le, kochuam lam ah nu leh pate haw le, minu mipa leh nungak tangval hung khawmte haw zosia chung in a masa'n kipâk thu ka vak gen a. Tu zingkâl hun hoi tak mai Lalpa'n ei piakna tawh kisai programteu vak mang pan thei in, Gamnuam hi ei Vaiphei cha tawh Hun bem ti, hun sawt nailo sung ah program kiguanggal ahi. Zia program kiguanggalna san tak hi chu, i chi nam kipumkhatna leh chi leh nam ngaikhawkna, i identity u i hetchian zawk dingna ding uh program kisiam ahi. Zia dungzui ah chun, mumal lo deu ah, a khatveina hi dungzui in, buai lak in ki um ahi khe le chun thil khat hi bawl di leh sum leh pai poimaw a, sum leh pai lam pang le haksatna tamtak kinei a, bang chu hileh Pathian in eimau ei pui a, ka kinep khel un, sum leh pai le mipi intin a pat ten hung lut hoi ti mai ing ka, lut suak lo le le, hi gual chun program hi buai lo ah kichiapi thei dingin a ki um a, ti hile, u leh naute, chi leh nam lainate, intin ah sungkuan kin, inte haw la ngainatnau i ti diam, nam la ngainatnau leh zia program kiguang hi la hung hiatpinau i ti diam, la hung kithuapinau jal ah zia gual program hi ki hung mangdok thei hi. Sak leh thang a umte, u leh naute haw, i umnau mun chiat un nam chawisâng zing i tiu. Hung un khang hitiu, Vaiphei chate, i sep khawk le buaina chuam chuam tei sen in. Tu hi program mang zo kai ta. Lik ding ti hem ahilo ahileh, zingkal a patte CO khan, ama hi. Tu hi program zo, thingpi dawn, mipite. Kei a di. Koi mo nek di chu la. Tuni Gamnuam ah thazing lap khatvei ka mat patnau chu ka mang zo tau a. Zan lam program lo ding ahi. Thiltute zosia chomcha video hung kisiam hoi bêk bêk lo le le, tawm ngai tak ah lei let piakna chung un kipâk thu ka hung gen hi.